Today is Junior Pope's burial. May soul continue to rest in paradise. Amen. May he continue to rest in peace. Amen. But firstly, there are a lot of controversies. Let's listen to this video. In as much as E-Money, to me, I believe and I'm suspecting that E-Money has a hand in what has taken place, I do not actually want to believe that he's having an affair with Junior Pope's wife. And one of the reasons is as a result of the video that I played last week that was showing 10 Nigerian celebrities that are secretly gay. If people go and watch that video, E-Money is one of them. So, and it's alleged. So in actual fact, I have been observing that man and I have seen some certain things in that regard concerning E-Money. But I don't want to start talking about it on a live video. And then I came across that video that also made me to post it because I've been hearing a lot of things about him. I've heard a lot of things about Flavour. You understand? So I said, okay, let me now post this video and see how people react to it. So let's assume that E-Money is gay. I don't think that a gay man will be chasing after a married woman. That is why I don't believe 100% that E-Money is dating Junior Pope's wife. They may be friendly, but I don't believe that he's chasing the wife. But regardless, I believe that he has something to do with what happened to him in a different way. Because he's friends with the wife and family, it is easier for him to come into the family. But I don't think that they have anything in common in terms of relationship. Okay, because there's something that you need to understand. When people want to buy people these days, they always come through somebody that you know. A lot is coming out about the wife. A lot of people are saying that the wife is cheating the husband. We still do not know 100% who she was cheating with. Okay? But that is not really what the essence of this video is. The essence of this video is, let us talk about the fact that somebody went to work in a remote area. They brought about this job to Junior Pope and they told him there's going to be a movie shoot in the jungle and you need to cross the river to get there. Let us talk about, let's say, people that are going to work in remote places. You need to know the kind of people you are working with, because sometimes somebody that wants to buy you may come through a certain kind of job that may lead you away from your comfort zone, where there will not be anybody to bear witness to buy you. When Junior Pope took this job, it is obvious that he didn't know it was going to be his last assignment. And like I said in on all the videos I've been posting, there is a spiritual element. Local man, if I may talk, eh? Yeah. So Junior Pope turn to water, mami water. He enter inside that water. Turn to my water. Mami water enter that water, go tumble the boat. And yes. Or I say Junior Pope, E-Money turn to mami water. Yes, yes. Enter that water, go tumble the boat. Yes, yes. Or maybe go meet the river, tell them say, person dey come here today, I want make you buy am. Yes, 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 story. Ah. You know, they say one thing, say, man, you get money wahala, you no get money issue. For Junior Pope, people don, before Junior Pope dey kpai, before Junior Pope kpai for water, people don dey kpai for water. After Junior Pope kpai for water, people don kpai for water. And it's not, I don't think it's up to 2 weeks wey two students kpai for Kano, wey their boat too turn upside down. But we no hear that one because they are not celebrities. But people dey kpai for, wetin I try to talk, people dey kpai for water every day. It's just like say you get accident, they say person make you get accident. People dey get accident every day. So based on wetin this woman dey talk, I no see any, to me o, Rubbish. Na rubbish. Because Junior Pope wife and E-Money dey get one or two things. Na you talk am. Na you see say you no see Oga, no, you don't even need to explain. Na rubbish the woman dey talk. Na big time rubbish. I will just advise E-Money, make E-Money find better lawyer. Make this woman go pay for wetin he talk. Later now she go dey talk freedom of speech. Na rubbish. You no know say freedom of speech. Show evidence. To me now, show workings now. You go dey do, you na cho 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 you dey do. She condemn E-Money. She condemn Junior Pope wife. Wife. Junior, E-Money make e buy Junior Pope car before e kpai. He buy am car and he promise to sponsor the whole children. E-Money make e don dedicate say e go sponsor e children like e own. Now this thing dey make people turn back for to good now. E get this rumors go blow reach, rumors go even come out for the thing wey wan do. No, no, no. No, I'm just saying. Stupid people no go allow me stop doing the good. That one dey So that stupid people, they will deal with stupid people for being stupid. Because based on the video from beginning to the end, na big, big time rubbish. E-Money gay, Flavour gay. How e take affect Junior Pope death? You call them gay. Now you come say you myself don't know how gay go dey. As in, she no make sense at all. She no make sense. So people get better problem. She no make sense. I believe maybe she just dey find crowd. So people get mental problem, or maybe na Facebook crowd, monetization. Na e dey shout. Just like that guy wey say, who person wife dey dey good person wife that year. And Junior Pope today na resting day. Na today video be that one. If you even check now sef, E-Money donate money for Junior Pope burial. Why not? Why not? He might even possibly maybe go there. Why not? Why not? Make una take am easy now. People should take it easy. People talk anyhow. People take it easy. Anyhow. Talk wey no get proof. Because this thing talk, I talk now, no get proof. If na me be E-Money, I tell say, okay, I wan sue you. Just tension me. If you get evidence, you go. You go. You know, the talk no get proof. If you get evidence, Number one, you go. You call me gay. You show me video where I dey knack man. Number two, you say maybe I dey Junior Pope wife. You show me video. Video. Show me your evidence. If you don't get that two evidence, you are free to go. Number three, you say na me go kpai Shobe. Show me evidence. Where I turn to fish. Say I turn to fish, go tumble boat. Turn boat. So if you show me the three evidence, I will pay you on top. Ah, una don forget say even before Junior Pope was confirmed dead, about three people dey under that water already. Yes, now. Wey dem no even see. After they comot Junior Pope, how many days or they dey under water, they find those many people? So, my bros, yo, that's why they say fear human being. One person, you see, one person will dey one corner, they cook you just to condemn you for no reason. Because I believe this woman wey talk, na me when they don't know him, don't know her, but for no reason. So you get money issue, you no get problem. You dey reason the matter. I dey reason the matter. Yeah. I believe you money. I believe you money. You just smile, look and pass. Okay, okay, okay. The other one na Oritsefemi. Wetin he talk recently about Burna Boy and even his wife. His present wife will make him marry o, not any other party. Could you believe Nabila had about three miscarriages when she was No, Nabila has, if no go reach, she go reach 21 o. 21 miscarriages. Yes. And she still dey tell me, Oritsefemi, say I no fit impregnate am. Oritsefemi came on my set to unload. The singer of hit songs such as Mercy of the Lord, Igbeyawo, and the monster track Double Wahala had a lot to get off his chest. The next thing wey I dey see, I dey see double trafficator for that Surulere side. Pram, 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 motor don turn. Pram. Yes, na that picture wey we see where the motor turn like this. We should go and buy like eight cars. That what Danko said after this accident. Said that if you buy eight cars, the fans man go dey say everything dey alright. Truly, truly, I bought eight cars. Ewo. Then we bought one Prado. The Prado has house. It has everything. I sold that Prado to the bank. To the time Burna Boy fought with his mom and came to live in his house. Because e dey feel say him mama dey suffocate am for inside him own house. Right. He dey come there with me. You understand me now? He was crying to me. And I said, bro, you will become somebody. But especially three of the key people in his life. His first wife, who he sponsored to Dubai and disappeared after she came back, according to him, to his manager, Danko, who he says crashed his brand new car, put him into legal trouble, to his current wife, Nabila. Nabila came on social media and accused him of having kids behind her back, of cheating on him in their house. My wife asked her friends to come and beat me up in my house. I said, look at me, hold me lion, nine woman, they pursue women, them. They just conquer, they reach like 20, oh, they beat me, oh. They beat me, oh, no be say na lie, oh. He tells me he needed a platform to tell his side of the story. He say a wife cheat on him. Wait, wait, wait. Go back. Make I check. Make I check. Accused him of having kids behind her back, of cheating on him in their house. My wife asked her friends to come and beat me up in my house. Cheating on him. Say wife. So we need to look. We watch the full video because he said cheating on him in his house. House. But he said him wife said. Na him wife said. No, his wife said he has different children outside. Of cheating on him in his house. Him and his, na man he be now. Na man. So na the English no right. Okay, we'll watch the full interview. The one make Burna Boy for dey talk say he dey cry. Burna Boy give shout out to OGs now. OG. I know so. He mention Oritsha Femi. I no see you. I know so Oritsha Femi o. Maybe Burna Boy forget him OG be that. That means Oritsha Femi need to submit petition to Burna Boy, say petition for forgetting me as an OG. OG. You understand? So time I assisted you when you dey cry come my house, say your mother no give you rest of mind. Mother dey do church or church no give you rest of mind. For your own house. For your own house again. But Burna Boy go change am for that guy. Burna Boy go change am. Burna Boy go change am for that guy. Because Burna Boy mention like three or four people name now. He mention this Timaya. Guy. Timaya. D'banj. D'banj. He come even mention Sam Larry. Two-Face. No, no be Sam Larry o. He mention Sam Larry. Larry Gaga. Yeah, Larry Gaga. Sorry, sorry. Larry Gaga. Larry Gaga. Then he come mention Wande Coal. Sam Larry go even talk say, oh boy. Na me be this. Come mention Wande Coal now. He come mention Wande Coal. He come add Two-Face at the end. You know, na Two-Face say he now be third person. Me say music wise, Yes. Two-Face for wetin he don do, and if he get featured, Oritsha Femi. We no see you. We no see you. But we no listen well. We listen. But no, that one na the real full interview from Chudi. Well, it's nice though. About his wife, make he come dey bring. So Oritsha Femi marry before, carry wife go Dubai. His wife come lost. You lost. You see Dubai Connect. But people get problem. People get story. If you hear people, you thank God for your own. People, you lost. Why your own wife, your own woman go lost? Na wife or girlfriend? And the wife say, you know, they sabi give her belle. And meanwhile, don get like 21 miscarriage. Well, that guy is what people get, as people get problem. Ah, but the wife give am permission. Are they still married? I think so. You sure? But maybe I no get beef, because if I no get beef, you no fit talk all this thing for outside like this. Interview. For I don't understand though. I no understand though. Abba. I believe say maybe him and his wife go get issue. Your wife give am permission, go to expose the wife like this. 21 miscarriage. Abba! How many years dey that belle? So the guy say, the guy wey interview am say, the wife say three times. Then I say, which three times? Brother, three times 21. So that guy. So they count am follow. If you get 21, it means say the woman get problem with that. That means they count am follow with that. One, if your woman dey get something, you no go dey count. I go run o. Na better for God forbid. God forbid that kind of situation. Na very bad. But wait o, Oritsha Femi no get pikin be that. He get pikin with the guy. Me I check. He get children for other women o, according to the news o. Because man, the story no clear o. Because any woman wey give you 21 miscarriage, e don finish you. Me say every 6 months they get miscarriage. How many years wey they marry now? E don tey though, e don tey o. And I never see the divorce o. I mean, she's still married to the wife. But why you go come expose that kind of thing outside? Na wahala o. So people dey talk sha. E be like say na only one pikin e get. For that woman give am ba. Na why born am? Okay, get two children already. From different women. 21 miscarriage. God, that woman don suffer. No funny o. Oh, na Oritsha Femi no know wetin dey talk. I don't know. Because the guy say your wife say three. He say which three? He come even carry his wife carry people come beat am for house. Come more than 20. That no be marriage again na. That more than 20 girls. He say they beat am o. That one for you. He say, "Why you tell her they beat me o?" Oh boy. But things happen o. And the worry part be say sometimes dem no dey shame, dem still dey talk am. Wetin go happen to me, I go lock up. Agbero man, na agbero man. Na their Portable way. Maybe I say, well, sha, you make na Portable way, sha. Then for musician, we dey get agbero musician. Agbero musician. We dey get one wey get all. No, normally, Oritsejafor na agbero musician, sha. So, but e sabi sing though. Blessings of the Lord come down to your children. Abi? Yes, now. That's why Oris. Okay, guys, thank you very much for watching. Some boy, Adams Link. Thank you next time. Peace.